Altocar como un di e representantenan oficial akinan na Aruba di shete diferente marca y pionero di vehiculonan electrico y hibrido. Un compania cu a crece hopi lihe den poco tempo. Naturalmente bo ta experiencia diferente desafio como compania y pa cu esaki nos ta bezig cu Ora Cero. Kico mi ta referi cu Ora Cero? Cero caso di complain pa outlet, service department, parts department, body shop y sigur e parti di benta. Nos ta encarga pa nos ta ekipa cu pieza, cumpli cu garantia, brinda e miho servicio na nos clientenan na Aruba den su totalidad. Pa e motibo aki nos ta organisando un after party despues di Hepra Brunch djadomingo awo 3 or di atardi. E fiesta aki riba cayanan di Eddie Smith Boulevard ta bay ta un fiesta unda cu nos ta celebra cu Aruba y bisando Aruba danki pa a confia den nos, a kere den nos y crece hunto cu nos durante e periodo aki. Nos ta invita bo djadomingo awo 3 or di atardi. Bin cerca nos, bin cu bo famia completo. Pasa e djadomingo aki den ambiente cu Alto Car.